Kali ini saya berada di rumah kosong, dan rumah kosong ini banyak sekali sampah yang harus saya bersihkan. Tapi saya mau penyapu, cuma sapunya patah. Nah, bagaimana? Kita harus perbaiki sapu itu dulu sebelum kita menggunakannya. Nah, untuk perbaikannya, mari kita lihat. Mungkin bisa menambah informasi bagi Anda. Mari kawan. Halo guys, ini aku mau bersih-bersih, cuma sapunya patah. Kalian itu ada bekas yang lama, ini masih bagus gitu. Ini kita bisa mengganti gagang yang patah dari sapu. Nanti kita coba untuk ganti. Cabut saja. Tinggal masukin ya guys. Untuk membuat ya tidak selalu pas, kita pakai kuat sekali. Siap menggunakan sapu ini. Guys, sudah paham ya untuk mengganti gagang sapu yang patah. Demikianlah bagaimana cara perbaikan sapu yang patah. Terima kasih jika Anda sudah menyaksikan video kami, dan sampai jumpa di video berikutnya. Jangan lupa di subscribe, like,